Ọse wẹ do, ọbokhian o. Eni wa ni rre owa, wa ọbokhian o, wa ha tota, wa ọbokhian o. Uwẹ ẹkpẹn ma ọbokhian o. Ghe ọtọ kpẹre. Wa tie ẹvbo ba egbe o, wa tie ẹvbo ba egbe o. Wa tie ẹvbo ba egbe o. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, yayi wa dẹghe mwẹ o. Yayi wa dẹghe mwẹ vbe odọ. Ẹhẹn, wa nọ ghi rre, wa bokhian o, Ẹfe wẹ do Africa, wa bokhian o. Uhunmwu ẹkpẹn ma, Outreach, wa bokhian o. Eni wan ni rre owa, wa eha tota vba, wa bokhian o. Yayi wa hia dẹghe mwẹ. Ọ ma wa gie a rhie erhunmwu gie Osa. Ẹghẹ ibota ọghe do a ye na. Ẹhẹn. You are welcome to the Edo Ibota, Edo Monolith Folklore Gathering. All right. Wa gie a rhie erhunmwu gie Osa na ya suẹn o. Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ekpọnmwẹ kevbe orhọnmwẹ ẹre ọ wẹ Osanobua ne Oghodua ne ọ kie ẹdẹ nẹ. Ma nẹ do, ma si koko ne ima te miẹn vbe ọmwa unu ne ima zẹ. Lahọ wo deba ma rhie Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn ruẹn ma ne ọ dia mwa. Ẹ gie ima winna kua o, gie mwẹ emwi ne ọ demu ọghe ima nẹ do, ne ima ya ghọghọ, ne ima ya mwẹ uyẹnmwẹ. Vbe eni ọghe Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua, isẹ, isẹ. Ma ka kha wẹ, uzọla na, ne a ya ghọghọ ahuẹn kpaegbe ọghe Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua. Ma gha ru ugiemwa na, ma ru vbe ikpẹdẹ ne ẹvbo, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Ẹhẹn, ẹre na re Wednesday. Ẹhẹn, ẹtin Osanobua ma ye vbe ru vbe akhuẹ. Ẹhẹn, wa ru ẹre na, akhuẹ ma ru fo. Ẹhẹn, wa tama ẹvbo hia ne iran gha rre o. Ẹhẹn, ne ọ ghi ma nẹ do vbe a titi. Ẹhẹn, ne ọ ghi ma nẹ do vbe a mwẹ ọyẹn. Ẹhẹn, wa bokhian o. Okay. Eni ma ru ẹre na, ọre ẹmwẹ Ogiso kevbe ọba ni re vbe Ẹdo. Ogiso kevbe ọba ni re vbe Ẹdo. Ẹhẹn. Uniẹn ọghe Ogiso kevbe uniẹn ọghe ọba, ọ re vbe Ẹdo ne a ya kha yan Ẹdo. Ibu eva nọ, Ogiso ka miẹn na vbe do miẹn ọba. Ẹhẹn, ẹ i ma guan kan ẹre na, uniẹn ọghe Ogiso kevbe uniẹn ọghe ọba ni re vbe Ẹdo. Ẹhẹn. Ọ gha rhiẹnrhiẹn gbe o. Our topic of today is the Ogiso and the Oba dynasties of the Edo Kingdom. Ogiso and the Oba dynasties of the Edo Kingdom. These are the ruling classes of Edo. Ogiso was the first dynasty, and then Oba became the second dynasty. Okay, that's what we are learning, we are doing today. It's going to be very, very interesting. You can call your friends to come and join us. Ẹhẹn. Ẹdo, wa gie a mu egbe na ya suẹn o. Ẹhẹn. A i nọ ọta, a i nọ ọta, a i rhie ewanniẹn eha yọ. Ewanniẹn eha ni a eva, wẹ i zẹ ne ọ gba ẹvbo. Ẹhẹn, u zẹ ne ọ gba ẹvbo, de number 1 ọ gba wẹ 1, uwẹ so so so. De number 2 ọ gba wẹ, uwẹ 2, so so so. De number 3 ọ gba wẹ, uwẹ 3, so so so. Ẹhẹn, a wa so lẹsẹ, ẹ lọghọ o, ẹ lọghọ hie hie. Nokaro dan hie o, ọ mu egbe a. Ghẹ o. Inu Ogiso ọre vbe Ẹdo. Inu Ogiso ọre vbe Ẹdo, vbe okha ghẹ do hia fẹfẹfẹ, avbe Ogiso ghi re, inu iran khin. He! A tie Ẹdo rre o. He! Inu Ogiso ẹre ọ rre vbe Ẹdo, inu iran ne ọ re vbe Ẹdo, ghẹ ghe number 1, ghe number 2, ghe number 3, de nọ khin vbọ? Okomwẹ, okomwẹ wa tie ivbi Ẹdo rre, okomwẹ wa tie ivbi Ẹdo rre, okomwẹ. Inu Ogiso ọre vbe Ẹdo, iye eha agbọn yi, de nọ gba ẹvbo, de nọ gba ẹvbo. Hey, ọ khian ogo iye owo, ọ khian ogo iye eva, ọ khian ogo iye eha, ọ khian ogo iye enẹ, ọ khian ogo iye isẹn, ọ khian ogo iye gọ. Oko, Ẹdo, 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 vbe ọ mobọ ye ẹna? Vbe ọ mobọ ye ẹna? Inogiso ọre vbe Ẹdo, ugie nọ ra, ọgban nọ ra, ọkpẹyangban nọ ra. Ẹre o, ikpogi eha ni nọ, ọkpẹyangban, ọkpẹyangban. Ma ni ye Ẹdo gbẹn, do wa rẹn Ẹdo ne ya gbọn. Ọkpẹyangban. Ẹhẹn, ọ ni ebo tie 31. A ghi gbe ẹre. A ghi gbe ẹre, number 3 nọ. Ẹfe Ẹdo Africa, ọ gbe ẹre. Iyẹn ọkpa wa nọ, iyẹn ọkpa ghẹ o, iyẹn ọkpa wan ni o, Ẹfe Ẹdo Africa, ọ gbe ẹre o. Number 3 ni wa nọ. Iran 31, ọkpẹyangban, Ogiso, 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 Ogiso. Iran wa ọkpẹyangban. Eo! Ehe. Eo, ọna ghẹ do, wa kpobọ nẹ do. Wa kpobọ nẹ Ẹfe Ẹdo. Wa ma Ẹfe Ẹdo. Gbe, gbe sẹ owa. Ukpogi eva vbe do. Ọ vbe do. Ogiso vbe avbe ọba, a khian ta ẹre na, I ka ta ban o. Ogiso vbe avbe ọba. Ukpogi eva, ọ dee o. Ẹhẹn. Inu ọba, ọre rhie ọba vbe Ẹdo. Inu ọba, ọre rhie ọba vbe Ẹdo. Okomwẹ. Hehe, eni wan ni rre owa, wa enọ rre evba. Ehe, ehe, inu ọba, inu ọba, ọre rhie ọba vbe Ẹdo. He? Ẹhẹn, Abusọmọ, abokhian o, wa ma o. Eo, imẹ i che gualọ wẹ. Urherhe rre. Inu ọba ọre rhie ọba vbe Ẹdo. Ẹdo, eni wan ni rre owa. Inu nọ, inu nọ, ugie nọ, ọgban, iyisẹn. He! Inu ọba he rhie ọba vbe Ẹdo. Ọ khian ogo iye owo, ehe, ogo iye eva, ehe, ogo iye eha, ehe, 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 oho, ọ khian ogo iye, goi, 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 he, goi, goi, gọ. Eni wan ni rre owa, wa isẹn, ọ tota ba, wa bokhian. Inu ọba he rhie ọba vbe Ẹdo. Inu ọba he rhie ọba, de ne uwẹ zẹ vbọ? Ọ ghẹ ro, ne ukpogi eha, ọ gba. Ọnii do tie iyeva, iyeva 40. Ẹhẹn, ọ rhie ọba vbe Ẹdo. Wa ni obọ nẹ do. Wa ni obọ nẹ do. Okay, a miẹn ọghe vbe ọ vbe ka vberriọ. Wa, wa. Iye, oko, akpọ Osanobua. A i gbe ẹre. A i gbe ẹre, inu ọba he rhie ọba vbe Ẹdo. A i gbe ẹre. Eo. Uwẹ kpẹma, ọ gbe ẹre. Ai! Ẹfe Ẹdo Africa, ọ gbe ẹre. Ẹhẹn. Abusọmọ, ọ gbe ẹre. Erriọ nọ, iran eha wa gbe ẹre. Ọba iyeva ọre vbe Ẹdo. Hey! Iyeva, owo eva eha enẹ isẹn iran yin egbe, ugie, kesugie, ọgban, esẹn yan gban. Ọba iyeva. Iran enẹ wa gbe, wa kpobọ ne iran. Ee, wa ma, wa ma. Ọ ghẹ do nọ o. Ọ ghẹ do nọ. Ọ vbe dee o. Ọ fiẹnfiẹn gbe na wa tie iran rre o. Wa ghẹ lẹ o, vbe Ẹdo. Wa ghẹ lẹ. Ọ vbe dee o. He? Gha ọre Ogiso ne okaro. Gha ọre Ogiso ne okaro. Hehe, eni Ogiso eha gbẹn emwa igodo ọdiọn rre uwa. De wa de ne ọ wa re Ogiso ne okaro vbọ. Ee! Ne Osa ya mu agbọn hẹn. Ee! Gha re Ogiso ne okaro. Oo. Ẹdo. Ẹdo history a kha na. Ẹdo legendary a kha na. A re Ogiso ne okaro, a re Ogiso ne okaro. He? Ọ khian goi owo, goi eva, aha, goi eha, aha, goi enẹ, aha, goi isẹn, goi, goi, gọ. Hey, ọmwa ne ọ ma rẹn na, uku ọmwa ne ọ ma rẹn na, ẹ ma, ovbi Ẹdo, aha, ọ khẹke ne ovbi Ẹdo hia rẹn. Ogiso ne okaro, ọrọre Ogiso Igodo, number one. Ogiso Igodo. Iran ni ke, iran mianmian wa ruẹ na, eh? Etiosa TV, Osunde, ọna ghi nọ, eh? Aledia, eh? Iran hia igho, eh? Iye Ogiso Igodo, uko, a i gbe ẹre, a i gbe ẹre. Uwẹ ẹkpẹn ọgbẹe, ha! Igodo, Igodo. Fewedo Africa, Igodo, ọgbẹe. Abu Sama, number one, ọgbẹe. Hey! Wa kpobọ ni ivbi Ẹdo. Wa ma ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo ne ọ rẹn egbe. Ivbi Ẹdo ne ọ rẹn egbe. Iran ni kẹ ni ma rre vbo. Ẹhẹn. Ọ ma rẹn ne ọ tie. Eni wa rẹn do wa, do wa dẹghe ẹre. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ehe, Ogiso ne okaro, ọnii Ogiso Igodo. Ọ na ye ne irẹn wan do Igodo, miẹn Igodo. Ẹhẹn, ọ vbe dee o. Gha ọre Ogiso ne okiekie, okiekie. Gha ọre Ogiso ne okiekie, oko mwẹ. Iran eva wa gbẹn evba de ne okiekie vbọ, Oduwa, Ogiso Owodo. Ee! Wa tie ẹvbo rre. A Ogiso ne okiekie. Ogiso ne okiekie. Ọ khian goi owo, goi eva, aha, aha, goi eha, ẹhẹn, ẹhẹn, goi enẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, goi, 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 gọ. Woo, ọkharakua. Ọkharakua. Goi o, Ogiso ne Owodo. Yọ Ogiso ne okiekie, oya ma. Ogiso ne okiekie. Oh! A i gbe ẹre. Uwẹ ẹkpẹn ma. Ogiso Owodo gbe. Ah, Ẹfẹwẹdo TV, Ogiso Owodo gbe. Eye mwẹ Abu Sama gbe. Gbe, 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 gbe. Number two. Ẹ wa nọ. Ọkpobọ ni iran eha. Uwẹ ẹkpẹn ma kevbe Ẹfẹwẹdo Africa kevbe Abu Sama. Iran ọnrẹn, wa gha ma. Wa gha ma. Ee! Ọ vbe dee o. Ọ ghẹ do ata na, eni wan ni rre owa. Wa ma tie ẹvbo ba egbe. Ya. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn na o, he. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn na. He, he. Vbe ẹghẹ Ogiso ghi gberra nẹ, de ọba nọ ne ọ ghi re vbe okaro vbe Ẹdo. Vbe ẹghẹ Ogiso ghi gberra nẹ, de ọba ne ọ ghi re okaro vbe Ẹdo, iye ẹghẹ Ogiso ghi gberra nẹ. Avbe ọba na do aro vbe Ẹdo, de ọba ne ọ ghi re okaro vbọ, ehe, a sọbọ ye egbe nia. De ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, wa tie iran rre, wa tie iran rre, wa tie iran rre. Wa tie iran rre, wa tie iran rre, wa tie iran rre. He, a sọbọ ye egbe nia. He, a dia ghe. Oh, vbe avbe Ogiso ghi gberra nẹ, de ọba ne ọ ghi gha re okaro vbe Ẹdo. He! He! Ehe, eo, eo. Eni wan ni rre owa, wa rhie iyobọ rre o, wa rhie iyobọ rre, ya dia ghe ọmwa ne ọ rẹn na o, Ẹdo, ya dia ghe ọmwa ne ọ rẹn na. He! Ọba Ẹwẹka nọ a, ọba Ọrọnmiyan nọ a, ọba Ekaladera nọ a, oko mwẹ, ba okotọ. Ba okotọ. Ba okotọ. Eni wan ni rre owa, wa i kha rẹn nian, oya ma. Ba vbe ẹghẹ Ogiso ghi gberra nẹ, de ọba ne ọ ghi re okaro vbe Ẹdo. Wa wẹ iye eva, ọ bi iye eva mwẹ vbe Ẹdo, de ne ọ ghi re okaro. Oko mwẹ, goi okhian, oho, goi eva, eva, goi eha, eha, Hey, goi enẹ, enẹ. Goi, goi, oho, goi, goi, oho, goi, gọ. Eni wa rre owa, wa rhie ewanniẹn yọ. Rhie ewanniẹn yọ nian. Dọba ne ọ ghi okaro vbe Ẹdo. Iye. Constance Abusọmwa, igbava wẹ wa gbẹn de nu zẹ vbọ, zọkpa vbe eva. Abusọmwa, igbava wẹ gbẹn o, mẹ ma rẹn ne ọ ghi ẹmwata vbọ o. Igbava u gbẹn. Abusọmwa, gẹgẹ ze ne okpogieva. Africa vbe zẹ. Ọtẹn ima nọ kẹre vbo. Uhunmwu ẹkpẹma, uhunmwu ẹkpẹma, ma i zẹ wẹ o, ma i zẹ wẹ o, goi ọ khian o, ẹhẹn, goi eva, ọ khian o, goi eha, ẹhẹn, ẹhẹn, ọ khian o, goi enẹ, ẹhẹn, eni wa rre Ẹdo, eni wa ehan tota vba. Ehan, wa ehan ni, ama, wa rhie ewanniẹn yọ, ẹ i ne uwa ghi ma. Ẹ o, vbe ẹghẹ Ogiso Igbera nẹ, de ọba ne ọ ghi okaro vbe Ẹdo, ẹghẹ Ogiso Igbera nẹ. A na di ẹbe eha viọ evba de ne okaro vbọ. He! He! Goi owo, goi eva, aha, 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 goi eha, ẹhẹn, ẹhẹn. Goi enẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, goi, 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 gọ. A sobọ ye egbe nian. Ai, a sobọ ye egbe nian. Ehe, a sobọ ye egbe nian. A ghe ne ọ ka o. Number 2. Ọrọnmiyan. Ọrọnmiyan. Oh! Oh! Ọrọnmiyan. Ọka. Ẹghẹ ma na ye sukuru vbe uweghe. A tama ima ọba Ẹwẹka, ọba ro ka vbe Ẹdo. Wọ rria, ẹhẹn. Ọ yi kpẹ, kpẹ, kpẹ. Ẹghẹ ne ọ ma ye kpẹ gbe na, ọba ẹwae ne ọ rre ẹkete na, vbe ọ ghi la ẹkete, ẹ na kakabọ gbẹn ladian wẹẹ, ọba Ẹwẹka ne ọ rre Ẹdo, erha ẹe, Ọrọnmiyan tie ẹre, erha ẹe, ọ do biẹ Ẹwẹka, erha ẹe na gha Ọrọnmiyan, ọ rrie Ẹdo do rhie ọba yan Ẹdo. Emwi ghi ba, ọ ghi lọghọ, ọ na mu egbe kpa, ọ na mu egbe a rrie Ifẹ, ile Ifẹ. Uki ne ọ ke rre, ọ na mu ẹko ne okhuo ọkpa, ọ sẹ mwẹ ẹdẹ, ọ do biẹ Ẹwẹka, ne a ghi mu emwi kan ne ọ ghi rhie ọba yan Ẹdo. Rhunmwuda ọnii, Ẹwẹka wa ọre ọba do ka, ẹ o, erha ẹe ọre Ọrọnmiyan. He! Uwa bẹghe Ẹdo, a gha gu mwẹ iran tae, akaba gha kpẹre khian, ivbi Ẹdo rẹn, vbe erha ne ọ biẹ Ẹwẹka ọre Ọrọnmiyan. Ẹhẹn, ile Ifẹ, ile Ẹfe, uhẹ vbe odọ a ke rhie ẹre rre, erha ẹre ka lade erhan gha ye. Ọrọnmiyan. Eni wa eso vbe tama ima wẹẹ, ọmọ ne ọ yan, ẹ i ra tie Ọrọnmiyan na, ọmọ ne ọ yan. Wa kakabọ a ta khian, wa ta mẹ mọ, wa ta mẹ ose. Ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Wa gie ẹbọ vbe enu ma mẹ do. Wẹ ne iran dayi. Wa wẹ iran dayi. Ẹ, a bu agbọn na. Osanobua ne ọ rre ẹkete ọ bu agbọn na, ọ rẹn eke ne ọ rhie Ẹdo yi. Ọrọnmiyan, ne Ẹdo tie ọmọ ne ọ yan, ọ na gha re ovbi eka lade erhan, ne Ẹdo wẹ na sufua rrie iwe, ọ na ya ladian vbe uhẹ, ọ na ya ladian ẹvbo ne Ẹdo, ne Yoruba ghi tie Ile Ifẹ. Ima ne Ẹdo tie Ile Ẹfe, Ile Ifẹ. Yoruba ya khian Ile Ifẹ. Odọ ne na khama iran, ovbi Ogiso ne Ẹdo iran khin, ovbi Ogiso Uwodo. Ighẹ Iso ẹre erha iran ke rre. Ẹre Yoruba ya khian erha iran ghẹ Ododua, Iso ke rre. Iran tie Ododua ni, Izoduwa ẹre nọ. Ẹghẹ ne Ẹdo na wẹ na tie ẹre rre, ghe Kalade na rre ne ọ do rhie ọba vbe Ẹdo. Ọ na wẹ irẹn Izoduwa, irẹn Izoduwa, Izoduwa nẹ. Rẹn i dee, ọ na rhie ovbi ẹre ne ọdiọn, ọmọ ne ọ yan, wẹ ne ọ do rhie ọba vbe Ẹdo. Ọmọ ne ọ yan rre, ọ gele hia buan o, ọ ma sẹtin rhunmwuda ehẹn Ẹdo, ọ na i kpa ru irẹn rrie owa. Ọ ghi sẹ egọ kevbe use, ọ na gu okhuo ọkpa lovbiẹ. Ẹhẹn, Ọsẹmwẹdẹ, ọnii na hanmwa na biẹ Ẹwẹka. Ẹwẹka na, a ghi mu emwi kan ne ọ ghi do gha re ọba lele erha ẹre ọ miẹn yan. Wa họn ra? Erriọ rre ebe ne ima do vba vbe nọ, ne ọ ma kpẹgbe na vbe ẹghẹ ẹwae ukpogieva. Ọnian, ọ do wa dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn, a ghi gbe ẹre. Ọ wẹ so, ọ wẹ so, ọ wẹ so. Emwa ne ọ gbẹn Ẹwẹka, ọ ma gba. Ẹhẹn, Ọranmiyan, ọ rhie ọba vbe Ẹdo, ọ rhie ọba vbe Ẹdo, ọ ma hẹn Ẹdo. Vbene emwi ya do wa ye, ọ na wa ye kan yan vbe awọ ẹre. Ọ na i do kpa rrie owa. Irẹn ghi mu ẹko ne Ọsẹmwẹdẹ, ne ọ ghi do biẹ Ẹwẹka. Ẹhẹn, ne a ghi do mu emwi kan, na ghi do ya wẹ ọba vbe Ẹdo. Uhẹn vbene a ta ẹre na. Ẹhẹn, a nọ ta na, ẹfe wẹ do, do họn ẹn. Ẹhẹn, okay, okay, ma e deba. Ẹhẹn, a ma miẹn gbẹn Ọranmiyan, Ọranmiyan. Oh, number 2, ẹhẹn, emwa so gbọn. Ẹhẹn, Akansa Abusọmwa, ugbẹe. Ọranmiyan nọ o. Ẹhẹn. Ẹghẹ ma na ibiẹka, Ẹwẹka ma wa rẹn. Sokpan, ọba tobọ ẹre do dọlọ ye ne ima. Ẹhẹn. Wa họn nian. Ẹhẹn. Ẹdo tie, Ọranmiyan na do vbe tie ẹre ọmọ ne ọ yan. Ẹhẹn. Ovbi Ikalade erhan ne ọ rre Ilẹfe, ẹre nọ o. Wa ghẹ ye ẹre, Ẹdo wa ye emwi ẹre, a ma emọ ẹre vbe sukuru, kevbe esọsi, kevbe owa, kevbe odẹ. Akpobọ nẹ Ẹdo, kpobọ nẹ, agbẹ ban, ẹfe wẹ do, ẹfe wẹ do, akpobọ nẹ ẹfe wẹ do. Kpobọ nẹ Ẹdo hia. Kpobọ nẹ ọba ẹwae ne ọ do mama ẹre, ne ọ na do gbẹn ye otọ ẹsẹsẹ mwẹ sẹ. Siẹgua. Oko, ne uwa miẹn okhuo Ẹdo. Wa ha gia ba ko. Wa gia ha wẹ khian. Ah! A wẹ khian. Awọ ni ọkpa ma wa wẹ na. Eni wa rre owa, wa be wa o. Ẹhẹn. Ọ vbe dee o. Deghẹ ne Ogiso ere na zẹ vbe uviẹn ọghe Ogiso. Deghẹ ne Ogiso ere na zẹ vbe uviẹn ọghe Ogiso. Ogiso ọkpa tie rrọọ na tie Ogiso ere. Ere, awa ne ere. Ma họn dẹ awa ne ere, Ogiso nọ. Dekẹ ọ na zẹ vbe Ogiso, ne okaro nọ ra, ne ukpogieva nọ ra, ne ukpogieha nọ. Dekẹ ọ na zẹ uviẹn, uviẹn Ogiso. Ogiso mwẹ uviẹn, dekẹ ne irẹn na zẹ vbọ. He! Ogiso ere. Oko mwẹ. Ne okaro nọ ra, ne ukpogi ihinrọn nọ ra, ne ukpogi enẹ nọ ra, ne ukpogi ihinrọn nọ ra, ne ukpogi eva nọ, de na zẹ vbọ. He! Ehe. Ehe. Ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva, ọ khian ogoyi eha, ọ khian ogoyi enẹ, ọ khian ogoyi isẹn, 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 goyi, goyi, gọọ. Oko mwẹ, oko mwẹ ne udo. Yeah? De ne ọ gba vbọ. Ukpogi ha gba vbọ. Ọ wẹ de ke ọ na zẹ vbọ, ukpogi eva ọ na zẹ. Wẹ, ukpogi eva ọ na zẹ. Ee, ọ Ogiso ne ukpogi eva. A i gberra Ogiso igodo, ọ na sẹ, ee, ọ i sẹ egbe. Oya ma, oya ma ye ye. Ee, a i gbe, a i gbe. Yo. A i gbe. Ẹfe wẹ do. Ọ gbe. Ha! Abusọmwa, ọ gbe, iran eva gbe. Akpobọ ne iran eva. Ẹmwata, ọna ghi, Ẹdo, ẹ ma gbe ka vbene wa ma ma wẹ, wa vẹn, na wẹ, a ta mu ẹbu tọtọ wẹ, ah, awa ni, awa ni, ọ ba gha rọ, ẹyẹn fi dọn awa, ẹ fi dọn awa. Ọ vbe de o, ọ vbe de o. De ehe ne Ọba Ẹwẹka na zẹ vbe uviẹn ọba. Ẹhẹn, na ka vbe taba nọ. De ehe ne Ọba Ẹwẹka na zẹ vbe uviẹn ọghe Ọba Ẹdo. Ee, iye harri evba de nọ ka, de nọ khin vbọ. Ẹhẹn, a ka rhan otọ eban o. Ọ khẹke ne ima hia wa rẹn ọna. Ọba Ẹwẹka de eke ne ọ na de, ọ na zẹ vbe uviẹn ọghe Ọba ọghe Ẹdo. Oko mwẹ, Ẹdo, Ẹdo, Ẹdo. Dekẹ ọ na zẹ vbe uviẹn ọghe Ẹdo, a vbe rhan otọ eban o. Ehe. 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 Ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva, ọ khian ogoyi eha, ọ khian goyi, ọ khian goyi, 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 gọ. Woo! A ka vbe ta ban. Ẹhẹn, eni wan rre owa, do wa ye obọ ba ẹre, gọe o. Ne ukpogieva, ọ na zẹ. Ọba ne ukpogieva, ẹre Ẹwẹka, ọ na zẹ. Padẹghẹ ẹre, ẹhẹn, a i gbe ẹre. Ẹfe wẹ do, ọ gbe ẹre, ukpogieva, ọ gbe ẹre. Abusọmwa, ọ gbe ẹre, ne ukpogieva, ọ gbe ẹre. Ẹhẹn, uhunmwu ẹkpẹma, ọ wẹ ne ukpogieva, ọ bọ ne ukpogieva, ọ gbe ẹre. Ẹfe wẹ do gbe ẹre, Abusọmwa gbe ẹre, wa hia yan gbe ẹre. Ọba ne ukpogieva, you know, ẹghẹ ne ẹdẹ ba wẹ ne okaro, ma na do rẹn nian wẹ ọrọnmwẹ iyan ọre ne okaro. Ẹhẹn, obobọ. Ọba wa ye ọdọlọ ye ne ima, ọ na ma ma ẹre. Ọba tọkpẹ ẹre, isẹ. Mẹ wa ghọghọ ọba wa da, ẹmwẹ ọnrẹn ye mwẹ gbe ko. Ọtẹn mwẹ nọ, rhunmwuda iye mwẹ, ovbi enogie nọ. Vbe enogie vbe owe. Ovbi owe gie nẹ tẹ, ẹbọ ne ọ ye egbe ẹre gie ni. Oya ma. Vbene emwi ye, erriọ a ta ruẹ, erriọ wa nọ. Vbene gua vbe hẹ o, wẹ yẹn vbe mwẹ ọtẹn vbe dia, erriọ nọ. Oko wẹ, ọ rhiẹnrhiẹn gbe ko. Deghẹ ne Ogiso Owodo na zẹ vbe uviẹn Ogiso vbe Ẹdo. Ogiso Owodo, deghẹ ne irẹn na zẹ vbe uviẹn Ogiso. Ehe, ehe, Ogiso Owodo, Ogiso Owodo na ta ni, deghẹ ne ọ na zẹ vbọ, ne okaro, ne okpogieva, ne okpogieha, ne okpogieha. Ee, oko mwẹ, oko mwẹ. Ogiso Owodo, deghẹ ne irẹn na zẹ vbọ. Isẹ yan gie nọ ra, ke sẹ ọgban nọ ra, ọgban nọ ra, ọkpa yan ọgban nọ ra, oko mwẹ. Ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva, ọ khian ogoyi eha, ọ khian ogoyi enẹ, ọ khian ogoyi isẹ, ọ khian goyi, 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 gọ. Ma ka ta nẹ si o, emwa do nọ gba okotọ ya rẹn wẹ, ma ka ta nẹ si. Ẹhẹn. Ogiso Owodo, kene na zẹ, 31st. 31st. Ne uwa okiekie vbọ. 31st, ẹ nọ. Oya ma, ya ma. A i gbe ẹre. Wọn ẹkpẹn ma, 31st, ọ gbe. Hai! Ẹfe wẹ do, 31st, ọ gbe. Abu Saman, 31st, ọ gbe. Iran gba okotọ gbe, gba kpo vbọ ne iran. Wa gha ma, wa ma gie ọghẹ do wi, wa gha ma. He, asobọ ye egbe nian, ne ọ dee na, ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna o. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna. Ehe, asobọ ye egbe o. Gba okotọ. De ehe ne Ọba Ẹwaero ne Ogidigan ne Okaro na zẹ vbe uviẹn ọghe ọba. Ugbẹnegbe ta. De ehe ne Ọba Ẹwaero ne Okaro ne Ogidigan na zẹ vbe uviẹn ọghe ọba. U ye ẹre o, Ọba Ẹwaero ne Ogidigan ne Okaro a kha na o. Ẹhẹn, ẹ i nu zighi ehia wa, u ma rẹn na kha vbọ. He! Ọba Ẹwaero Ogidigan ne Okaro. De ne ọ na zẹ vbe uviẹn ọghe ọba, ne ukpogi hiọn nọ ra, ne Okaro nọ ra, ne ukpogi ọgban nọ ra, oko mwẹ. Ehe, he. Ehe, he. Ehe, he. Asobọ ye egbe. Eni wa ni rre owa, wa i kha ẹre nian. Ah, oya ma. Wa i kha ẹre nian. Ehe, goi ye owo, aha, goi ye eva, aha, goi ye eha, ẹhẹn, goi ye enẹ, ẹhẹn, goi ye isẹn, ẹhẹn, goi, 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 gọ. Ọba Ẹwaero Ogidigan ne Okaro. Ne ọ rrọọ na Ogidigan ne Okogieva, ẹhẹn, wẹ rẹn vberriọ. Ne Okaro a kha na. Ekene na zẹ vbe uviẹn ọghe ọba hia. Ọ ghẹ re otan ọmọ ne ọ gie iwẹa. Uviẹn ọba ne ọ gie iwẹa. Vbe Ẹdo. Iye, a miẹn ne ọ mu ladian na. Ẹhẹn, de na i kha. De na i kha. Ẹfe wẹ do. Ọgbẹ, hai, ẹfe wẹ do, iye, ovbi ẹto nọ. Ẹfe wẹ do ọgbẹ, ewẹn kpẹma, ọ ma de fiọ, ẹ i yọn nọ ọgban. Ẹ o, Abu Saman, wa i kha ẹre nian. Ẹhẹn, 13, ne ukpogi eha, ne ukpogi iwẹha, ugbẹe, ugbẹe, a gba okotọ, ne ukpogi iwẹha. Ọlọghọ gbe na rẹn, tian wa, obọ ne iran. Yaba, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo rẹ wa ta. Iran rẹn emwi gbe ko, wa ma, wa ma. Ọna ghi okiekie wa o, o, o. Ọna ghi okiekie wa, wa ghẹ o, ghẹ o. De ehe ne Ọba Ẹwaero ne Ogidigan ne ukpogi eva na zẹ vbe uviẹn ọghe ọba vbe Ẹdo. Ẹhẹn, a ka ta Ẹwaero Ogidigan, ọghe ne Okaro nẹ ban. Ọghe Ẹwaero Ogidigan ne ukpogi eva a ghi kha na. De ehe ne ọ na zẹ vbe uviẹn ọghe ọba vbe Ẹdo vbe Ẹdo. Ehe, Ẹwaero ne ukpogi eva. Heo, Ẹwaero ne ukpogi eva de ke ọ na zẹ, ne ogi iwẹnẹ nọ ra, ne ogi nọ ra, ne iyi isẹn nọ ra, ne ekisọgban nọ ra. Oko! Oko! Eni wa rre owa, egbe i wọ owa, oya ma, oya ma. Dekẹ ọ na zẹ vbọ, Ọba Ogidigan ne ọ wa rre ukpo na, vbe na zẹ vbọ. Ọ khian goi ye owo, goi ye eva, goi ye eha, ẹhẹn, ẹhẹn, goi ye enẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, goi ye isẹn, goi, goi, gọ. Aha, oya ma, oya ma. Ọ khẹke ne ima rẹn eke ne ọba ima ne ọ wa rre ẹkete na ne ọ na zẹ vbe uviẹn ọghe ọba. Rẹn o, iye eva, iye eva. Dẹghẹ ẹre. Iye eva, a gbe ẹre. Uwẹn kpẹma, iye eva, u gbe ẹre. Ah, ẹfe wẹ do, iye eva, u gbe ẹre. Abusọmwa, iye eva, u gbe ẹre. Aha, iran ọmwẹ. Iran ọmwẹ. Uvie na, okọ na zẹ vbe uvie iye eva. Ọnii vbe ma, ọ vbe iye eva, ọ ye kha yan do. Ne ọ rrọọ na, ọ re a gba vbe iye eva. Ẹfe wẹ do. Ẹfe wẹ do wẹ, erha irẹn, ọ gha re grandson, ọnii, ọmọ iwu, eyẹ ọghe Ọba Akenzua. Eba ede, a vbe ta sẹ eba nene, wa hia wẹ ẹse, wa hia be, wa hia be tota, uyi wa gha miẹn, a do deba mwẹ vbe ọghe ẹdẹnẹrẹ na. Ya yi ọghe na, ọghe ma, ọghe rhirhi ẹsẹ na ka odẹrriọ. Ẹrriọ nọ, ẹhẹn, etu uwa o, ọtẹn ima Abusọmwa, ọ wẹ ẹse, ẹfe wẹ do Africa, ọ wẹ ẹse, uwẹn kpẹma, ọ i te kpẹdẹ urre sẹ, ọ na vbe rre na, ọ wẹ ẹse, uyi wa miẹn o. Iran na ma rre na, wa wẹ iran, ma gie otu iran o. Ẹhẹn, ma vbe nẹ mwẹ iran, avbe Etiosa, avbe Osunde, avbe ọna ghi nọ, iran hia, iran bun, avbe Andra, ma to, khama iran emwi iran di ma o. Akhuẹ ma vbe dee o, akhuẹ ma vbe dee, akhuẹ ma khian ru ne ọ keke vbe uzọla na, ma khian ru vbe ẹdẹ Friday, wa da họ o, a ru vbe ẹdẹ Friday, ma dẹrriọ ẹdẹ na kan Jesu mu gbugbe, esọsi ẹre ma yo vbe ẹdẹrriọ. Wa họn wa, ma ru vbe ẹdẹ Friday, esọsi ma yo vbe ẹdẹrriọ. Ẹrọ vbe ẹdẹ Friday o, ọ ka bọ họn se. Eni wan ni rre owa, wa sẹ ehan ne ọ tota vbe sin. Ẹhẹn, eso ẹko kpaegbe nẹ vbọ, wa wẹ ẹse o, wa be wa ru. Ena ru ẹre na, wa rhie ye okun ne ivbi Ẹdo gha họn, eke ne iran gha ye, wa rhie ye okun ne iran gha họn, wa rhie gie iran, a wẹwẹ. Ẹhẹn, uyi wa miẹn o. Ẹhẹn, Osanobua ọ do miẹn agbọn fan, imiẹnfan ni te ọ gha si ima egbe o, isẹ, Ẹdo gha wan la odaro, isẹ, Ẹdo gha buyọ buyọ, isẹ, arriọbọ Osanobua ọ gha sẹ Ẹdo egbe o, isẹ, ọfuegbe ma miẹn, isẹ, ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo. Ọ i tọ ikpẹvbe kete, ẹrriẹ gha ma, ọ gha i gha ma, ọ ye ẹkpẹ ọmwa udugie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọba tọ ọkpẹre, isẹ. Isẹ. Ọ wẹ iran hia do, ọ wẹ baba do, ọ wẹ etẹn mwẹ hia do, ọ vbe khian khuẹ ẹtin Osanobua ghẹghẹ na. Ẹhẹn, wa khian owiẹ o, wa khian owiẹ o, wa bye bye.